Bismillahirrahmanirrahim. Kita ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kalau ada yang sambil makan silahkan makan. Karena insya Allah kita sampai jam 3. Hati-hati kalau nasinya basi. Nah, jadi pian makan. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum min ummati sayyidil mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa syarrif wa karrim wa azim ala man arsaltahu rahmatan lil alamin wa bushra lil mu'minin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin at tahirin. Amma ba'd. Al mukarramun wal muhtaramun hadratul habaib wal asatid rahimakumullah. Yang ulun hormati para habaib, anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan yang ulun hormati para alim ulama, para guru-guru agama, pimpinan pondok pesantren sekecamatan Faringgian, dan yang ulun hormati seluruh ustadz, kemudian guru mengaji, dan semuanya yang kadang mungkin ulun sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada pian berataat. Dan yang ulun hormati nazir masjid, yaitu Guru Muhammad Sihab, kepada beliau juga ulun ucapkan terima kasih. Dan yang ulun hormati panitia pelaksana, dan yang ulun hormati Bapak Camat atau yang mewakili, dan yang ulun hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, dan yang kita hormati juga Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, dan yang ulun hormati lurah atau kepala desa di sini, Pak. Lurah di desa apa ngarannya nih? Desa Faringgian. Dan yang ulun hormati ketua RT, ketua RW di lingkup desa atau kecamatan Faringgian. Atau yang ulun hormati juga mantan RT. Adakah mantan RT? Nah, ini biasanya ada juga boy kalau sudah mantan kada turun lagi. Mantan RT kada mau lagi turun yasinan. Nah, karena apa? Karena jabatannya sudah hilang. Nah, cuma insya Allah kita doakan yang hadir di sini semuaan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita mengucap alhamdulillah. Kurang semangat. Alhamdulillah. Masih kurang. Alhamdulillah. Penyaringan. Alhamdulillah, malam hari ini tepatnya di malam yang ke-29, kalau kada khilaf, di bulan Rabiul Awal. Kita insya Allah memperingati Maulid Nabi dengan tema mari kita membumikan ketauladanan Rasulullah ke seluruh aspek kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Pasti aja di mana-mana kalau acara Maulid Nabi, guru itu disuruh kepala ke atas. Panitia ini terlalu benar menyiksa lawan guru. Mana guru sudah jauh jalan disuruh pulang. Nah, kena akhirnya ya guru kolesterol jadinya, Pak. Nah, cuma insya Allah kada apa-apa. Artinya malam hari ini temanya membumikan akhlaknya Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Mudah-mudahan insya Allah kalau kita jelaskan ini kurang lebih 3 jam. Ya Pak, siap Pak? Nah, kada kompak, siap kada? Kalau pian siap, ulun yang kada. Nah, pertama-tama sebelum ulun menyampaikan mungkin kita perkenalan dulu, Bu. Karena kalau nama ulun ini sedikit Inggris berbau Jawa. Nah, jadi kalau namanya Henry Perancis, Atmaja Jawa Barat, tapi aslinya orang Kanada. Tahu Kanada? Kandangan dalam. Nah, kalau dilihat dari belakang ya kada jauh beda lawan bos walet. Nah, cuma orang bosnya ulun walet. Nah, kalau dilihat dari samping ya kada jauh beda dengan Ridho Roma. Kehendak ulun, Bang.
Cuma Ridho tak putih ulun tak hirang. Nah kalau dilihat dari depan ya Garuda. Tahu Garuda? Ganal parut pada dada. Tapi jangan khawatir, nih yang Garuda nih insya Allah bininya rajin memasak. Nah kalau yang parutnya tipis-tipis nih berarti bininya di rumah kada rajin memasak. Apalagi mana saudara parutnya tipis, rambutnya keriting. Nah ini berarti makanannya misakura aja di rumahnya. Tapi nya kada jadi masalah Bu ay. Kadang-kadang ada orang ngarannya atau namanya Muhammad Khairuddin, sekalinya maling ayam. Ada juga ngarannya Muhammad Syarifuddin, sekalinya di kiaunya Udin Lempok. Hanya macam-macam nih Bu ay. Kadang-kadang ada juga orang itu lagi di Paringgian ngarannya Tukimin. Mbak sudah pindah ke Palangkaraya bertambah namanya. Siapa? Tukimin Gonjales. Nah ini ada juga nih ngaran di asing-asingakan. Ada yang ngaran kampung di asing-asingakan. Ada juga ngarannya lagi di hulu sungai ngarannya atau lagi di Paringgian ngarannya Utuh. Sudah pindah ke Palangkaraya bertambah pula ngarannya Utuh Leonardo. Nah ini macam-macam nama nih tadi. Tapi jangan khawatir, pian kalau karena nama anak ini nah sedikit-sedikit datang ke wadah guru. Kayak apa nih guru, anak ulun ini nakalnya luar biasa. Ujar guru ganti terus. Ulun pernah menasmiahi anak orang ini sampai 4 kali ganti Bu. Yang pertama datang ke wadah ulun, Pak Ustadz kita malam hari ini gantiakan nama anak ulun ini nah karena nakalnya luar biasa. Ayo aja ulun gantiakan, melarannya kada bemasak dulu kan. Nah jadi yang pertama kita malam hari ini Pak Ustadz sembelih kambing. Sembelih kambing ganti namanya esok pagi pas kayak kambing juga kada mau mandi. Sekalinya yang namanya kuitan nih nah kada pernah putus asa, tulak pulang betakun lawan guru satunya lagi. Ujar guru ini namanya ketinggian. Kayak apakah ketinggiannya? Ada orang nama tuh ngarannya nama wah ini kan pina Islami. Siapa namanya ajar? Tony. Siapa nama panjangnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim ngarannya. Panggilannya Tony. Nah kalau epian kan hendak mengarani anak kayak itu a'udzubillahi minasyaitonirrajim ngarannya Tony. Singkat cerita yang tadi nih betasmiah pulang. Panggil pulang Pak Ustadz malam hari ini kita mengganti ngaran anak ulun itu tadi. Karena apa nakal, nah masih aja nakal lagi. Nah cuma malam hari ini kita menyembelih ayam aja Pak Ustadz. Kenapa? Karena kambing semalam masih kreditan belum lunas lagi. Nah makanya kita malam hari ini ayam aja. Sekali ditasmiahi ayam, esok paginya sekolahnya kada berselawar boy kayak ayam juga. Nah makanya artinya bukan karena namanya. Yang ketiga tulak pulang ke guru di Martapura. Ujar guru ganti aja nama anak ikam ini nah. Kenapa jadi diganti? Karena namanya kada sesuai lawan muhanya. Muhanya apa ngarannya Alexander, muha kayak tapai. Ganti aja sudah, ganti pulang. Guru malam hari ini kita ganti pulang ngaran anak ulun ini nah. Kenapa jadi ganti? Masih aja nakal. Cuma malam hari ini guru kita makanannya telur aja. Nah kenapa jadi menurun benar? Semalam kambingnya tuh masih tahu utang. Kalau ayam nih menangkap di sebelah rumah tuh bepadah gin balom lagi. Sekalinya ditasmiahi pulang. Nengaran hintalu kalau bahasa Banjarnya tuh buat tambuk. Nah jadi akhirnya anaknya tuh makinnya bebanget tambuk lagi sekalinya. Nah makanya artinya nama itu kada jadi masalah. Nama tuh siapakah? Nama tuh kalau ada orang Jawa, logat Jawa. Kalau adanya kan orang Banjar. Kalau orang Banjar tuh biasanya ngarannya Darman. Kemudian lagi Basnah, Basran, Sabran, ngaran. Tapi kalau orang Jawa, Paino, Tukino, Sumitro, Budiono, Pratikno, Atmojo, sampai akhirnya macam-macam Nah artinya sesuaikan. Jangan karena ada orang hanya tamat pesantren, hanya datang di pesantren. Oh ini nama ganti, ini kada sesuai Islami. Oh ini haram, ini bid'ah, ini haram, haram. Tuh cari akan hintalu tambuk suruh mah harami gua. Kenapa sedikit haram. Nah kalau misalnya orang Inggris, kada apa namanya Muhammad Thomas.
Nah kalau nya orang Banjar Muhammad Basran ngaran misalnya, artinya kada jadi masalah. Nah apalah artinya sebuah nama. Nah kadang-kadang kita ini nama itu adalah sebagai doa. Cuma nama ini jangan dibuati galaran orang. Ada kena ngaran Udin karena tangannya pina tingkong, Udin tingkong. Ada juga nang sekongnya Amat, Amatnya mata bular, Amat bular pulang. Ada juga nang sekongnya utuh, batis pina pilai, utuh incang tinggal. Nah, jadi macam-macam. Kayak apa bu? Tarus kah? Nyaman ya, pian tarus-tarus, ulun maka parau. Nah kemudian biar pian kada suruh tarus gin tetap ya ulun tarus juga bu jar panitia mun kayak itu aja jaka bulik mulai tadi aja sudah. Nah kalau berbicara maulid Nabi, ini maulid Nabi, tahu bu maulid? Maulid itu adalah kelahiran. Kayak itu aja kali namanya huti. Maulid Nabi itu tahu kelahiran? Kelahiran itu kalau bahasa Belandanya beranak. Nah itu bahasa Belanda katanya. Jadi maulid itu artinya lahiran. Lahiran ini gampang bana bu kawin Aminah lawan Abdullah, batianan Aminah sebulan, 2 bulan, 3 bulan sampai 9 bulan. Habis itu keluarlah Muhammad bin Abdullah. Tuntong sudah maulid Nabi. Kayak apa kita bulikan kah? Akor kah kada kah? Nah ada yang akor, ayo kan bulik berdulu situ seorang. Nah kalau kita kembali berbicara maulid, ada kada dalilnya maulid Nabi? Ada dalilnya boy. Maulid Nabi itu di mana dalilnya? Rasulullah SAW pernah ditanya, annahu su'ila an saumi yaumil itsnain. Nabi ditanya tentang puasa hari Senin. Apa jawab Nabi? Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Hari Senin aku dilahirkan, makanya aku puasa. Nah jadi Nabi ulang tahunnya puasa. Nah kalau pian kena hendak mau empati Nabi ulang tahun puasa juga. Jadi nyaman orang kada ada yang datangnya kepada seorang orang ulang tahun itu. Nabi itu kenapa jadi puasa? Kenapa kada berbagi nasi kotak? Karena waktu itu masih keadaan paceklik. Karena waktu itu masih keadaan susah. Ini contoh pemimpin yang baik. Ada ini hanyar dilantik jadi anggota DPR. Tulak ulang tahun ke HBI di Banjar sana. Tuh anggota DPR di Banjarbaru sana bang Pak. Kalau di sini dengar-dengar orangnya pindah bang ke sini sudah. Artinya inya lagi apa ngarannya? Lagi belum bisi walet. Nah, lagi sarang walet belum beisi. Ulang tahun duduk di muka rumah guru baca doa. Imbahnya sudah walet beisi, tulak ke HBI ulang tahunnya. Lagunya pulang Jakapang waras. Ayo ready jar lagunya. Nah, ini kena cager bukahan walitnya tuh kena cagernya. Kenapa? Ini manusia ini seperti itu. Bilanya sudah berduit kada ingat lagi di diri. Tapi di sini kada ada bang. Sekong kada ada mun 18 kira-kira bisa ada. Nah jadi mudah-mudahan kita bisa mencontoh maulid Nabi. Jadi kalau maulid Nabi, buat pian kiau nina grup maulid. Kalau ulang tahun, kiau grup maulid, baca maulid Nabi tadi di rumah. Insya Allah di rumah tuh diangkat kesusahan dan kepayahan. Karena di dalam hikayat para ulama, ini termasuk Imam Asy-Syuyuti pernah berkata, Inna a'zaman ni'am hiya maulidur rasul. Sesungguhnya nikmat yang paling besar itu adalah kelahiran Nabi. Jadi makanya pian kalau kelahiran Nabi ini nah, mun bulan Maulid ini kalau dimintai sumbangan jangan pinang ngalih. Ini kalau untuk 17-an behimat mengeluarkan. Mikrofonnya nang terbaik pulang. Di kiau mbahnya di masjid mikrofon kayak mikrofon kada karuan tampuh. Kenapa? Ini sekali di masjid pulang nang bacaannya pulang Bismillahirrahmanirrahim. Bilang hendak mati di masjid bacaan. Mikrofon sudah pindah kada tapi waras. Kemudian nang tukang baca pulang nang ajan tuha pulang orangnya. Allah. Batuk. Ini kayak anak bagus. Kenapa? Jadi kada ada nang hakunnya ajan karena gajinya murah. Nah, coba gaji larangi. Pian nih nah, supaya di masjid nih makmur, imam gajinya 200 juta.
Kaum gajinya 150 juta. Kira-kira betimpasan aja lagi enak jadi kaum. Berabot jagarnya. Nah ini kena Bu Ay. Ini pian ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang ditanya? Tuh, kenapa gelang 200 gram giliran menyumbang maulidan 5.000? Makanya tuh nah, kalaunya biasanya kan kalau maulidan tuh digantungi duit di atasnya nah. Ada yang 5.000. Ulun ini keliling sudah ceramah paling kancang 5.000 di atas tuh digantung. Coba kalau pian hendak rame kena maulidan nih gantung sana 100, setengah juta gantung. Cuma dihendak di parak guru yang paling banyak. Jadi nyaman guru menjangkaunya. Di padang kakanakan ini biar 2.000-an aja kada jadi masalah. Apa Bu, taruskah? Nah, pina kancang benar nah. Awas pian karena bila sudah jam 1 hendak tarus pulang. Nah, kemudian kita kembali kepada Maulid Nabi. Mulai tadi kembali apabila juga kisahnya aja. Nah, ini kita bercerita tentang Maulid tadi. Jadi makanya orang dahulu itu nah kalau maulidan ini hakun habis hartanya buat kesan Maulid Nabi. Tapi kita kedusakin kayak itu. Artinya kita ini membantu Maulid Nabi itu jangan kalah lawan 17-an. Tuh kalau di Banjarbaru bila 17-an berpanggung. Apa artisnya nih? Yang di muka nih nang tuha-tuha di muka 17-an. Bila maulidan nang tuha di belakang berataan. Tapi itu di Banjarbaru, Bang. Di sini ulun lihat kekanakan jobang di muka. Nang tuhanya di belakang bersandar berataan. Kenapa jadi bersandar? Anu jarna kayak abah nih pinggang sudah kada tapi kuat lagi. Jadi ikam aja nang anu-anum di muka. Mulai bahari situ aja duduknya. Asing ubahan. Nah, cuma tuh di Banjarbaru Bang, Mbak. Kalau di sini ya paling kadang yang bersandar tuh ada 40 orang lah kira-kira. Nah makanya kalau memperingati Maulid Nabi, ini pian baca di rumah man qara'a fi baiti maulidar rasul. Siapa yang dibaca di rumahnya atau di kampungnya atau di masjidnya Maulid Nabi, pian umpat menyumbang nih nah, rafa'allahul qahta wal baliyat. Allah angkat musibah dan Allah angkat bala. Pasti Allah angkat musibah nang mana pinata hutang, insyaallah hutangnya lunas. Tapi niatnya dengan yakin. Ini ulun perlu ingatakan, ulun ini dulu bae modal mendirikan pesantren itu 1.500.000. Tahu 1.500.000? Tengah 2 juta bahasa kitanya. Kalau kada tahu tengah 2 juta, 1.500.000. Kalau kada tahu tengah 2 juta, 1.500.000. Tahu kada 1.500.000? Nah, tengah 2 juta. Nah, kayak itu aja ulun ulangi sampai tengah malam. Sama bungolnya gitu. Nah kemudian kita kembali kepada Maulid Nabi. Nah kembali pulang ya apabila buliknya. Nah kita kembali kepada Maulid Nabi. Jadi kalau berbicara Maulid Nabi, maka kita sebagai umat Islam ini sangat wajib untuk memuliakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salah satu caranya memuliakan nih hadir ke Maulid Nabi. Ada ini mana sudah menyumbang kada mau, hadir kada mau pulang bermasyarakat. Ini giliran maulidan kada sing cungulan, kada sing hadiran di Maulid Nabi, tapi giliran 17-an pendahuluan sidin. Maka kada begigi pulang. Pendahuluan. Amunnya Maulid Nabi parak berbagi nasi kotak hanyar atau berbagi nasi kotak mbah masuk bulik keluar, membawa nasi kotak 7 pulang sekali membawa bulik. Nah, ini mana sudah kada menyumbang membawa anak 8 pulang anak tadi dibawa. Nah, artinya ini Maulid Nabi adalah sebagai wadah untuk kita ini bersilaturahim. Seperti tema nih tadi. Kita ini kan kenapa di zaman Nabi itu kada ada yasinan. Kenapa di zaman Nabi itu kada ada perkumpulan. Karena di zaman Rasul setiap 5 waktu semuaan orang berkumpul di masjid. Amun ini di masjid di kiau tuhuk banar mengiau kada sing datangan juga. Sudah mencari nang azan nina. Nang harat suara kayak di Mekah juga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kayak di Makkah juga suaranya kada mau datang juga. Nah kena cari nang lulusan tentara aja buat ajan. Supaya apa? Supaya nyaring baik kalau lulusan tentara tuh jadi Allahu Akbar. Kayak itu lagi. Kalau mau datangan supaya jangan guringan. Masalahnya kalau nya kada dikajuti itu guringan kena. Makanya kena cari nang lulusan tentara aja jadi nyaman
bakalahian cakirnya. Munnya sarik ambilakannya pistol. Nah, kita kembali kepada Maulid Nabi. Nah, kembali pulang jar. Kemana kebuliknya kena akhirnya. Nah, jadi kalau berbicara Maulid Nabi, ini kan nang perlu kita ambil pelajaran tadi akhlaknya Nabi. Di zaman Nabi kenapa jadi orang ini kada ada yasinan? Karena di zaman Nabi itu kada perlu perkumpulan. Karena orang sudah berkumpul setiap 5 waktu itu berkumpul di masjid berataan. Nah, kalau wah ini ada nang sibuk mau urus walet, ada nang sarang walet aja di lukupinya, ada nang sibuk mau urus bini anom, ada juga nih hanya pindah terpilih jadi anggota DPR babini pulang. Ada nang 3 bini anggota DPR. Nah kena tulak ke kisah tugas babini anom. Tapi itu di Banjarbaru bang. Kalau nang dapil 5 nih insya Allah sama. Arti ini ulun kada menyindir, kada maksudnya ulun kada tahu juga nang mana anggota DPR-nya. Terserah aja nak mau undang kalau lagi kada apa-apa juga. Yang penting ulun bulik. Cuma jangan dijaga baik karena kalau baik karena ban mobil ulun dibuntus sih. Apa bu, tarus kah? Nyaman, pian tarus. Oke, itu ulun minum aja dulu nah. Sampai mana tadi? Nah, bini 2 aja. Nih ingat bana kalau urusan bini 2. Nah kita kembali kepada Maulid Nabi. Nah kembali pulang jar. Jadi kalau berbicara Maulid Nabi, ini yang perlu dicontoh keteladanan Nabi. Ulun hari ini kada usah nang tinggi-tinggi kita contoh. Napa nang dicontoh? Kalau nang Nabi lahir pian hafal sudah. Nabi lahir tanggal 12 tahun apa? Tahun gajah. Adakah tahun gajah? Tahun gajah. Kenapa jadi disebut tahun gajah? Karena bahari ada ngarannya Raja Abraha. Tahu Abraha pian bo? Babila berdapat dina mesti tahu. Abraha ulun jakada tahu lawan Abraha. Kalau Amran kita tahu. Itu napa tuh nang rancak manu di sawit tuh Amran ngaran. Nah jadi Abraha, ini Abraha itu adalah raja di Yaman. Tahu Yaman? Yaman itu belok kiri di Samudra sana Yaman. Nah Yaman itu di Jazirah Arab. Yaman ini di Jazirah Arab. Abraha ini seorang raja yang zalim, raja yang bahasa kitanya arogan. Nah Abraha ini kepingin melihat Ka'bah tuh ada di Mekah supaya Ka'bah ini pindah ke Yaman. Nah lalu Abraha maulah Ka'bah nang harap. Ka'bah berlapis emas tapi tetap kada payu. Makanya kayak itu orang berjualan nih, orang Banjar nih biasanya kayak itu. Kalau orang berjual tapai payu 4 jua berjual tapai. Orang bolah walet 4 jua bersusun tumpang 7 bolah walet. Tapi di sini kada Pak. Nah di ujung sana nang ada tumpang 7 itu tadi. Artinya orang nih ada kena usaha. Ada juga nang orang nih usaha berjual nasi kuning 4 bersusun-susun 8 berjual nasi kuning. Akhirnya berataan kada nang payunya lagi. Kenapa? Karena ketujuh 4-4-an nih kayak Abraha nih tadi. Ada orang babini anom 4 juga babini anom. Seorang kada sing duitan babini anom juga. Pas ya nang terjelapak akhirnya. Mbak sudah setruk hanya tolonglah aku. Nah ini sudah setruk kena. Makanya Bu Ai kalau kena sudah setruk hanyar turun ke masjid ini ngalih. Makanya pada ini lalakian nih nah. Kalau sudah setruk hanyar ke masjid. Ini sudah setruk hanyar bacaan. Ujar nang cucu na pakai bina waluh. Subhanallah ujar kai. Sakanya subhanallah sakanya waluh jar. Nah makanya sudah setruk hanyar bina maulitan nah. Ya. Nah apa jurang itu sakanya ya Rabbi sholli ala Muhammad. Nah makanya menyenang setruk nih hanyar turun ke masjid. Ini karena bahasa kitanya sayup. Artinya nasi sudah menjadi lapat. Mun bubur masih nyaman lagi, mun lapat kalau dingin ganyau. Jadi, nah kita kembali kepada Maulid Nabi. Nah jam 11 sudah Bu. Jam Banjar ampun ulun ini nah lain jam sini Bang. Jadi
Kalau kita berbicara maulid Nabi, makanya ini mencontoh Rasulullah SAW. Ini kita kembali kisah Abraha tadi. Karena layau kemanakah kisahnya? Nah ini Abraha akhirnya maulah Ka'bah kada payu juga. Sama kayak itu tuh orang berjualan. Orang berjual panggangan umpat juga memirik acan. Padahal nang payu ini nah babajugin nah tepaluh liir memirik yaitu payu sih tadi. Ada nang ini bersih sudah memiriknya hati-hati yaitu kada payu juga. Kada laku juga jualannya. Kenapa? Karena memang itu sudah takdir Allah Subhanahu wa taala. Kada kau diumpati, ada bibinian tuh nah bungas bodinya nang kayak gitar Spanyol, yaitu kada payu juga. Ada aja nang kayak itu nah nang sekongnya body nang kayak gitar gambus. Kayak apa gitar gambus tuh di muka ganal, di belakang ganal. Makin nyai kada payu. Nang gitar Spanyol aja kada payu, apalagi gitar gambus. Artinya ini semuanya adalah sudah ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita boy, akhirnya Abraha sarik. Abraha marah. Karena apa marah? Karena kada laku jualan Abraha. Maka Abraha ini dengan sombong, dengan hiri dengkinya datang ke kota Mekah dengan pasukan gajah. Tahu gajah? Gajah itu ganal halus. Adakah gajah yang halus? Ada di Tapih. Itu gajah duduk ngarannya. Kalau kada percaya buka tuh ada di sarung pian tuh gajah duduk halus-halus gajahnya. Nah, kalau gajah nang gana atau di kebun binatang. Nah, jadi gajah ini datang. Kalau tentara bahari pakai tentara gajah ini ngarannya Kopassus, pasukan khusus. Bahari itu paling tentara sapi, tentara onta, tentara kuda, tentara kambing ada juga bang bahari itu. Ini tentara gajah datang. Duk. Kada jadi ulun mengajuti. Duk, ini tentara Abraha. Ini Abraha datang, tapi Allah utus ada ngarannya burung ababil. Tahu ababil? Abigilabil ngarannya. Siapa Abigilabil? Nih nang anom-anom nih nah, kena belas sedikit-dikit pina masalah lalu melempok. Kena akhirnya ya gila. Makanya bahasa guru kami di Martapura tuh bungol jangan diharagu jadi sini. Kenapa? Kalau diharagu itu kan dipelihara, bungol jangan dipelihara. Karena apa? Karena yang dipelihara tuh sapi, kambing. Kalau bungol dipelihara kada mau begana bahasa sidinnya. Nah makanya jangan sampai kita anak cucu kita ini dijaga supaya jangan sampai terpengaruh macam-macam. Nah singkat cerita Allah turunkan burung ababil. Ini burung ababil membawa batu dari neraka ngarannya sijil. Ini dilempar batunya luar biasa, kecepatannya melebihi daripada kecepatan pesawat jet. Ini kecepatannya batu burung tadi melebihi daripada kecepatannya Valentino Rossi. Ini kecepatannya melebihi daripada kecepatannya gocekannya Cristiano Ronaldo. Ini kecepatannya melebihi daripada gocekannya Lionel Messi. Ini kecepatannya melebihi daripada Muhammad Salah. Nah ini kakak-kakak nih ketujuh tuh boy kalau kayak itu. Nya paham lalu tertawa. Ada pian karena kada suka melihat bola lalu kada paham nganga aja mulai tadi. Nah apa nang guru sampaikan tuh jar aku kada paham juga. Nah jadi ini datanglah burung tadi luar biasa dilempar oleh burung karena kepala gajah burit nang hangit. Saking luar biasanya. Dilempar burung burit karena takipai gajah tak gambut jadi tapai. Cuma tuh kada ada bang dalam kisahnya. Itu ulun keram putih aja sebalik. Tapi pian tertawa berarti bungol pada ulun lagi. Nah kemudian kita kembali kepada Maulid Nabi. Mulai tadi kembali jajar. Nah apa hikmahnya? Ulun kada menceritakan kisah Abraha terlalu jauh. Hikmahnya satu boy. Apabila di rumah tangga bisi sifat sombong kayak Abraha, maka rumah tangga tuh hancur. Bila bini nih, bila istri ini punya penghasilan lebih tinggi, punya penghasilan lebih banyak, maka kena akhirnya wani lawan lakinya. Ya nang menyumpahi laki itu tadi, ngaran laki amat dikiaunya, amat tupai, jasa sekali mengiau. Mencelingi mata, sadang bulet, jar kena bakuriak. Maka bisa bila bisi bini nih kayak ini pak, mana sudah awaknya randah, hirang pulang, nang kayak drum truck pulang. Nah ini sekali bakociak nyaring pada mek langgar. Nah ini luar biasa. Kalau makanya nih ibu-ibu, kalau orang Jawa tuh kena bakociak lawan laki, mas, biasa kali bakociak.
Sekali menakuni laki, Mas, ngombe ini apa? Ya sekali bepandir. Tapi itu Jawa di Banjarbaru sana, Bang. Makanya, boy, ini pian harus servisnya memuasakan. Jangan nih kayaknya kalah lawan warung Jablay. Coba dilihati di warung Jablay itu nah, kalau nyebetakun, Mas, ngombe ini apa? Nah, itu orang Jawa, Bang. Kalau nang tunggunya orang Banjar, Kak, kopi kah? Nah, sini nah bepangku ya pula. Duduk pian ya, panat pian berdiri, duduk nang kakak tadi. Amun di rumah napa ada? Kopi kah? Dia sekali bakoriak. Sekali hendak menguji laki-laki, kopi kah sekalinya. Nah kalau orang Jawa tadi ya nang mata mencering-cering, Mas ngombe ini apa? Ya. Mana muha sudah bibir pina tabal, nah kayak itu pulang bisi bini, ini cocok buat ke sarang walet aja biar situ dimakan murah jagarnya. Nah jadi makanya insya Allah kalau ibu-ibu nih nah boy, ini ada, ulun ini pernah ada ibu-ibu datang, orangnya bungas, pupurnya gin. Nih ibu-ibu ini kan menduit banyak, pupurnya asalnya pipa. Mbahnya sudah duit pina banyak, wardah, warik dahan artinya boy. Sudah pindah berduit pulang, berganti pulang popornya Sanen. Mbak sudah Sanen, Selasa, Rabu, Kamis, popor pulang, Jumat, Sabtu. Itulah nama-nama hari namanya, Bu. Nah, jadi bila sudah duit banyak, apakah di popor ini yang menyebabkan laki pian itu kada kawin lagi? Kada. Ulun ini pernah datang, orangnya nih body kayak gitar Spanyol, aerobik seminggu 3 kali. Ini tatap lakinya babini anu, guru tolong ipang laki ulun nah babini anu. Menangis, kenapa jadi babini anu? Bari ipang ulun banyu. Jar guru banyu nang apa? Nang banyu nang bebotol kah atau nang kayak apa nah hendak? Nah makanya nih boy, kenapa ulun nih jadi mengolahkan banyu nih tadi? Karena ada ibu-ibu datang gara-gara lakinya berpacaran datang ke rumah guru. Ini di Martapura kejadiannya. Artinya di Padang Tuan Guru nih minta banyu lawan guru tuh tadi. Ujar guru kena ke mandi aja gin. Dimandii oleh guru. Kena mandinya hari apa guru? Hari Rabu. Kenapa hari Rabu? Karena bini guru ke pengajian. Jadi puang rumah. Nah jadi ke mandinya kena hari Rabu. Maka bibinian nang kain ini kada tapi pintar juga boy. Selalu betakon tarus, napa nang ulun bawa guru kain putih biar guru. Nang hirang bang, kada usah, nang putih aja bawa. Datang ke rumah guru tuh tadi, bawa. Ini kayak apa guru caranya mandinya? Itu baju pacul. Bahasa Indonesianya bajunya copot. Habis itu bang, selawar nih guru, betakon tarus, pacul jar guru. Nang anu biha nih bang, biha utang kalau kau tahu biha boy, pacul jar guru juga. Mbak itu bang, nih selawar cawat nih bang, pacul jar guru ya. Betakun tarus. Nah ini kejadian nih boy. Akhirnya apa? Lawan laki-lakinya kada sayang juga, guru nang mengambilnya. Maka guru nih memandii pulang nak boy, nangaran kain putih ini kan tarang. Ujar guru, nah ini di sini nang dibuangin nah. Dada nang dikacak guru tadi, nah jar, nah jar guru. Nah ini gurunya guru cabul ngaranya pak. Makanya ulun sampaikan nih hukumnya secara fikih. Kalau ada kena di sini yang membuka praktik mandi gasan bibinian maka hukumnya haram. Kecuali bininya yang memandii, gurunya memberi banyu aja. Makanya banyunya tuh pian nak mandiakan di rumah boleh. Tuh banyu nang tadi tuh nah kalau warung pian kada tapi payu kena buat banyu di drum. Nah mbah itu pian andak di muka warung simbur aja warung pian tuh. Insya Allah banjir. Kada payu kada. Nah artinya apa? Artinya kalau kita nih kadang-kadang ini penampilan surbannya pinahara tasbih ganal, tapi memandii tadi melihat aurat perempuan hukumnya haram. Apa hukumnya bu? Apa hukumnya bu? Apa hukumnya bu? Nah berarti pian sudah tahu. Cuma kalau perempuan ini dapat musibah, ini otak perempuan ini kada kau berpikir. Otak perempuan ini apa disuruh orang hakun tarus. Nah makanya jadi bibinian itu perlu ada yang menasihati.
Makanya datanglah ke pengajian, bukan minta mandi. Ini yang salah kadang-kadang. Nah makanya kalau hendak mandi juga lawan laki di rumah, biar hendak 18 kali sehari mandi gak jadi masalah. Mbah lawan laki koler mandi, mbahnya lawan guru minta mandi, hari-hari ke rumah guru situ minta mandi. Nah maka wah ini terjadi perselingkuhan ini di mana-mana. Kalau di Banjar tuh tukang pentol lawan tukang sayur selingkuh juga. Saking payahnya, nih nang begawi sawit lawan nang begawi di apa ngarannya di sarang walet selingkuh juga. Nah, macam-macam. Tapi ini di Banjarbaru, Pak. Kalau di Paringgian nih, dengar-dengarnya bakal selingkuh sana pindah ke sini pulang. Nah, jadi makanya mudah-mudahan kita nih terjaga, boy. Makanya ibu-ibu nih yang penting benar kayak apa supaya laki pian nih jadi sayang lawan pian. Kayak apa caranya? Adalah amalannya supaya laki jangan bebini anom. Ada 2 macam amalannya. Hendak kada ulun padahkan. Jawab nang kompak. Nah, mau kada? Kada kompak. Mau kada? Nah, panang halus nih mau abahikam ka bebini anom. Tautan mana juga nih kalau abahnya bebini anom. Nah, amalannya 2. 1, yang pertama bila pian habis sembahyang, tahu habis sembahyang, habis sholat pian baca doa, sebelum baca doa baca salawat. Salawatnya tuh terserah aja, kalau hendak yang panjang maulid habsi, kalau hendak nang tahandap dalail, kalau hendak tahandap sedikit burdah, kalau hendak nang tahandap lagi itu salawat kamilah, kalau hendak tahandap salawat ummi, kalau hendak tahandap Allahumma shalli ala Muhammad, kalau hendak tahandap lagi sallallahu ala Muhammad, hendak tahandap pada itu mati aja lagi. Ada dia lagi nah hendak pada itu. Nah ini kalau hendak pian kena habis sembahyang pian baca sallallahu alaihi Muhammad 3 kali tiup sapuakan kamu insya Allah itu laki pian itu kena melihatnya seperti Syahrini. Asal mata laki pian tuh katarak. Amunnya normal aja tatap melihat yang ada juga. Maka artinya nih amalannya ini serius nih Bu. Kalau pian tuh nah hendak laki itu nyaman berusaha, hendak supaya laki itu mudah dalam usahanya lancar. Kayak apa? Laki berangkat begawi, laki berangkat bekerja ke kantor kah kemana kah, berangkat nih jam 8 misalnya, pian ambil wudhu, sembahyang duha 2 rakaat, setelah sholat duha sebelum berdoa baca sholawat 100. Ya Allah mudahan usaha lakiku tuh lancar. Pian baca sholawat 100 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Mana dalilnya? Ujar Nabi, siapa baca sholawat sekali Allah kabulkan 10 hajat, Allah tutup 10 bala, Allah angkat 10 derajat, Allah kabulkan 10 hajat, Allah luaskan 10 rizkinya. Insya Allah laki pian tuh nyaman tuh beusahanya. Ada ini kayak apa hendak laki nyaman? Nih laki tulak ke kantor, seorang duduk di muka lawang menunggu sayur atau menunggu tukang sayur, atau ke pasar, sekali di pasar pulang dudukan bepanderan menggosip pejegawian. Taulah tuh bini lurah selingkuh. Tapi di sini kadeda apa? Seikong kadeda biasanya berdua kalau kayak itu tuh Bu. Karena kalau seorangan berarti gila ngarannya. Nah jadi pasti bisa bepanderan tuh berdua kena dudukan. Makanya yang bibinian kayak ini penawaran pulang orangnya. Nah menukar iwak pada guliming pada orang. Karena guliming ini berapa harganya? 20. Pak larangnya aja. Guliming pulang. Tenang lamah kayak ini 20 lah. Ini lamah benar nah sudah nah. Kayak apa kada lamah mau dikacak-kacak iwak orang. Ini mana sudah penawaran, mana sudah kada tapi bungas pulang penawaran. Nah iya cocok aja mun laki pian tuh bebini anom Bu. Artinya kada salah juga tuh. Cuma lalakian ini pulang tahu aja seorang tuh begawi di apa ngarannya di sawit kan tapi berduit juga, babini anak 3 kebungulan juga pulang. Artinya nang berduit aja kan tapi kau mau ongkosi sudah. Ini nang kada sing duitan hendak babini juga. Bahasa guru bahari kenapa gerang bangsa modalnya tuh bakami haja lanjar. Amun bakami haja lanjar berataan orangin kau babini anom Pak. Nah kira-kira di sini mun ditakuni hendak berataan babini anom, cuma kadang waninya. Nah itu pang nasib ngarannya. Makanya mudah-mudahan ulun doakan, mudah-mudahan kena pian banyak bini. Nah kadang wani bamin juga nah. Banyak bini di dalam surga maksudnya.
Nah kedua ni maamin akan juga sampai di dalam surga tuh ya tuh takutan. Masalahnya bini cangang mana mulai tadi. Coba akan amin kada kau naik ke rumah jagarnya kan. Kayak apa Pak taruskah? Nah kadang menyautinya nih. Orang bawa apa ibu-ibu orang menyahuti. Kan banjir. Nah kemudian kita kembali kepada Maulid Nabi. Mulai tadi kembali aja. Nah makanya di rumah tuh boy amalannya tadilah kada ingat pulang ulun madahakan. Nang kedua tadi baca selawat. Nang kedua amalannya bila malam kena laki guring jar anak guring pian gawil laki pian. Mas maukah? Mau napa aja nang laki ini kisah bungol juga. Orang menditawari bini itu jangan pindah macam-macam lagi, langsung aja jangan kisah bungol mau nang apa aja. Apam jangan nang bini. Apam napa aja, apam batil aja mau. Ya nang disumpahkan bini akhirnya. Nah kena bila malam boy gawil. Kenapa jadi gawil? Supaya laki pian itu sayang. Berapa kali semalaman menggawilnya? 3 kali. Insya Allah laki pian itu kada harapan babini anum. Jangankan babini anum, badiri aja kada kau lagi sini jaga. Mensawat 3 kali. Dan ini pian jangan lawas-lawas mengamalakan. Karena apa? Kalau sampai 2 bulan pian amalakan laki pian stroke jaga. Nah maksud ulunnya apa? Artinya ibu-ibu ini nih perlu ulun sampaikan, ibu-ibu ini kada perlu ngalih pian boy masuk surga. Pian ini kadang-kadang mbah subuh baca yasin, behimat mana baca yasin, baca Quran, banyak baca Quran. Tapi laki nih kada diulahkan banyu. Pian tuh nah kalau mau olahkan secangkir teh gesan laki pian, maka itu pahalanya sama dengan 1 hatam Quran. Pian nih mau olahkan banyu gesan laki 1 hatam Quran. Makanya ada bibinian yang pintar di Banjarbaru tuh langsung secirat diulahkannya. Nah ulahkan tuang, habis tuang. Ujar nang laki napa ikam jadi kayak ini nih. Guru pang jar madakan bila secangkir pian 1 hatam Quran. Menangka itu kira-kira 2 bulan laki kencing manis katanya boy. Artinya mengamalkan nasihat guru tuh dilihat-lihat juga. Artinya nang mana nang pas untuk diamalkan. Makanya kalau bagus insya Allah diamalkan. Nah kemudian pulang itu adalah supaya kita nih tadi paham. Jangan kena laki datang pian senyum maka pahalanya apa? Malaikat di langit ya Allah ampuni dosanya perempuan tadi. Senyum aja dulu lawan laki. Belum lagi pian pagut. Amun pian pagut takipayan dosa pian jagarnya. Nah siap-siap aja pian bulik malam hari ini bahaya jagarnya. Jagar dipagut bini supaya dosa takipayan, supaya dosa tak hambur kemana-mana. Nah insya Allah. Nah makanya tadi ulun sampaikan pian gawil laki. Ada ini kada mana sudah apa ngarannya laki nih uyuh-uyuh datang begawi menggawil umanya aja. Ada sekali menggawil. Ini jar kada tahu hari dingin orang manding alih aur gawil aja terus ngapa dihajat jar. Nah itu lalaki apa ibu-ibu di Banjarbaru Pak. Kalau di sini kada tahu loh. Artinya jakanya bepadah kira-kira kayak itu kah Bu pian. Nah artinya insya Allah kalau pian tuh nah Bu mandi wajib. Ini ulun sampaikan ini 17 tahun ke atas. Kam tutup telinga yang mendengar. Karena timbul betagi kawin juga ngalih juanya. Nah ini pian nih mandi wajib Bu. Ini 1 tetes saja maka dijadikan oleh Allah 1 malaikat. Ini di mana? Di dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir. Itu yang dikarang oleh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Apabila pian mandi wajib tuh setetes saja maka insya Allah tuh 1 malaikat sampai hari kiamat memintakan ampun. Amun pian mandi 2 drum sekali mandi itu berapa ribu malaikat, jutaan malaikat. Apalagi mun pian mandi semalaman 3 kali pulang. Nah kena kita lihat siapa nang di rumahnya pindah dibur malam ini. Itu mengamalkan berarti ngarannya. Nah bagus saja insya Allah itu akan terjadilah ngarannya rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hendak kada pian mau jadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah? Nah kada kompak. Hendak kada kah? Nah ada caranya boy. Hendaklah ulun padahkan. Nah kada kompak pulang. Hendak kada kah? Nah caranya satu aja. Pian kawinakan laki itu lawan sakinah, lawan mawaddah, lawan rahmah. Jadilah keluarga ngarannya sakinah, mawaddah, warahmah.
ngaran pian tuminah pas kada tompat. Nah jadi itu amalannya yang paling nyaman. Tetawa bener laki pian ya tibina musli. Nah jadi insya Allah artinya keluarga sakinah mawaddah warahmah itu akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kedua, Pak, yang paling penting lagi ini kita di rumah ini seorang suami itu nang paling sayang lawan bininya. Nabi itu paling sayang lawan bininya. Karena ada pernah satu riwayat Nabi itu setiap kali datang melihat Aisyah di dapur, Nabi ke dapur. Bilanya Nabi datang menggani'i betatapas. Ada lelakian wah ini napa ada beroko sambung puting. Mbahnya kiau bini, kopi bang, jar kiau. Ini lelakian nang orang Kanada tadi bang gue. Makanya orang Kanada nih orang cangang bilang, nah bang, sudokah? Ya sekali bepandir. Kalau bina aku timpas, ya sekali bepandir. Bepair bilang pandirnya. Tapi di sini kada ada bang. Di Kanada sana nah ada. Karena orang kandangan juga jadi tahu. Nah ini kena penyarikannya luar biasa. Maka insya Allah kalau orang nih yang paling sayang lawan bininya, nahnya ulun sampaikan nih boy, kewajiban betatapas tuh kewajiban laki, bebasuh laki, besesapu lantai laki, menyusui anak laki. Cuma nang laki ini bisa pantel kadada, paksa dijurung lawan bini. Ampun seorang ini muak anak jagarnya mehisapnya. Nah ini makanya dijurung lawan bini. Makanya di dalam hukum fikih kalau pian tuh bercerai, anak pian masih menyusu, makanya laki wajib membayar istrinya tadi untuk menyusui anaknya. Itu hukumnya. Pian buka aja tak unakan aja kemana tuan gurunya. Pasti itu menunjukkan bahwasanya kewajiban untuk menyusui anak itu adalah kewajiban suaminya. Makanya mun bini itu lagi menyusui anak baik dimodali. Kayak apa modalinya? Sayur bayam tukarakan 2 truk. Supaya apa? Supaya bebanyu, pucuk ato ambilakan. Supaya bebanyu. Ini jangan bini mana menyusui makanan sakura aja. Mbahnya sakura kena besokan talu dadar, tang hari mata sapi, malam minta lu jaruk. Besokan kena isok ubah pulang pagi minta lu jaruk, tang hari mata sapi, malam minta lu dadar. Tak putar nih nangka itu aja. Sama kayak bibinian nih, munnya pengoler, itu pang makanannya baik. Nya ada kisah orang bahari ini jadi imam di masjid. Asalnya suara bagus benar. Bismillahirrahmanirrahim. Asalnya Mbah sudah kawin lagi bujang bagus benar. Mbah sudah kawin 3 bulan ubah. Bismillahirrahmanirrahim. Ditakoni oleh jamaah kenapa suara ubah? Sekali diselidiki sekalinya seharian 2 bulan itu makanannya hintalo tadi Pak. Nah makanya menyalaki pian pina mingsang karena berarti itu hintalo aja di rumah makanannya. Nah makanya insya Allah artinya kalau perempuan ini mau seperti mana laki-laki itu juga mau untuk menjadi baik, insya Allah kehidupan bermasyarakat itu nih kita nih bertetangga baik. Kalau inya pusang di rumah, insya Allah di lawan kawan pusang juga. Kalau di rumah tuh bini senyum terus lawan kawan gini, nah rokok-rokok aja. Ini di rumah santai tuh. Bilanya di rumahnya bini merangut terus mata bini menceleng terus maka sampai keluar rumah kawan gini disipaknya kena jagarnya. Kenapa? Karena ini efek yang terjadi di rumahnya seperti itu. Nah kemudian satu lagi ada akhlak Nabi ini. Akhlak Nabi ini boy, kalau anak itu halus, Nabi ini bila tatamu Sayyidina Hasan, maka Rasulullah itu selalu mencium tangannya, mencium keningnya. Jadi anak tuh disayangi. Pernah ada seorang sahabat ngarannya Habis bin Aqra. Kalau kada hilap Aqra bin Habis. Ini ketika Nabi mencium Hasan, lalu Nabi mencangangi ke Habis tadi, anaknya 10. Nah anaknya 10 itu 10 bisa anak kada pernah mencium anak, kada pernah dicium anak, kada pernah mencium anaknya. Ada Rasulullah cucugin dicium terus. Lalu Nabi bersabda, "Man la yarham la yurham." Siapa nang kada penyayangan, kena awas sudah Tuhannya kada disayangi juga oleh anak. Makanya nih bapak-bapak nih kadang-kadang koler bana mencium anak. Orang anak nang dicium jangan bini jadi cium. Anak nang dicium nah dicium hari-hari pagi itu nah boy supaya pintar. Sebelum tulak sekolah suruh cium tangan, cium keningnya, japai bumbunannya. Ya Allah mudahannya alim.
mudahannya pintar, bacakan sholawat. Abahnya kayak itu juga, jangan abahnya nih guring melandau sudah. Mbah itu pulang anak nih hendak tulak, bah ulun hendak tulak lah. Tulak aja jangan bulik lagi kalau perlu aja. Nah anak-anak tulak disuruh jangan bulik lagi. Nah jadi apabila anak itu disayangi, kena sudah tua pian akan memetik hasilnya. Apa hasilnya? Makanya anak pian tuh nah kalau di rumah rancak dipukuli mamanya, keluar ya nang menempeleng anak kurang. Karena apa? Karena di rumah didikannya kasar. Makanya kalau didikannya kasar, insya Allah kena keluarnya kasar juga. Kalau didikannya lembut, dicium, ya nang saya cium-cium pulang lawan anak kurang. Nah ini manusia rakitan ngarannya kalau bahasa kitanya. Artinya jangan juga terlalu cium terus. Nah ini maksudnya dengan kasih sayang. Nah kena pian akan memetik hasilnya 20 tahun akan datang. Kalau pian nih kada sayang lawan anak, maka kena kalau pian sudah garing, awas. Nah seorang setruk ujarna anak, bah lah kasih, jangan pina lambat, jangan pina manja benar. Karena bahari seorang mau capek kayak itu juga, jangan manja. Nah ini disebutkan hadis Nabi, malla yarham la yurham. Siapa yang kada penyayangan, jangan harap hendak disayangi orang. Siapa yang kada baik lawan tetangga, jangan harap hendak dihormati orang. Kalau hendak dihormati orang, hormati dulu orang lain. Makanya buai satu, ini yang terakhir. Mulai tadi terakhir apabila ampihannya jar. Nah yang terakhir, hidup tuh kalau hendak mudah, jangan ketujuh mengurusi urusan orang. Apa? Orang nukar pemanas, pian yang kepanasan. Orang memasang AC, pian yang menggigil. Orang nukar kipas angin, pian yang meriap dingin. Orang mengeredit Avanza, pian yang bingung memikirkan. Di mana lah cara mencari duitnya? Aku bingung. Nah, bungol nih manusia nih. Kenapa jadi bungol? Orang nang mengeredit, inya nang membayari, seorang nang repot. Kan kada pintar nih. Nah yang aneh lagi, laki orang babini anom, pian nang abut. Buktinya apa? Itu jar, laki ini berkisah. Tuh nah, laki si anu tuh manyai babini anom. Jaka aku jar, kutatak bang. Napanya jar nang laki ditatak? Burungnya tuh bang kutatak mana aku jar. Nyaman ranai, tiwas, mahir jar. Nah ini laki orang nang babini anom, kenapa pian nang repot? Nah inilah nang sekarang terjadi, banyak manusia nang jadi wartawan. Kenapa? Karena nah, ada orang tulakan diintipakan. Ini bahasa Banjarnya tuh RT ngarannya, Raja Tilik. Nah artinya ketujuh menilikakan orang, mengintipakan orang terus. Nah jadi mudah-mudahan kita nih jangan ketujuh mengurusi urusan orang buat. Apa bu, terus kah? Nah lucut banget kita di sini suruh terus. Nah jam 11 di Banjar bang boy. Kalau di sini hanya jam 10. Insya Allah kita malam hari ini sampai jam 3. Ya Pak, siap kah Kang? Siap kada? Nah menyanyi kamu duduk sini nah. Aku boleh. Sampai jam 3 kita liot jagarnya. Nah kemudian ini yang terakhir. Mulai tadi terakhir ya. Nah ada satu hikmah lagi boy. Kalau sahabat bahari kan, ini sahabat zaman dahulu. Tahu dahulu? Dahulu itu bukan seka, karena disebut tahu dahulu? Dahulu itu bukan seka, karena disebut tahu dahulu bu? Nah kayak itu aja kita sampai jam 3, sama bungolnya jagarnya. Nah ini dahulu ada seorang sahabat ngarannya apa? Abdullah bin Zubair. Tahu pian Abdullah bin Zubair? Abdullah bin Zubair ini dahulu pernah Rasulullah itu bebekam. Bebekam ini kan mengeluarkan darah. Nah mengeluarkan darah, darahnya itu disuruh Nabi, jar Nabi buang jauh-jauh, singkirkan. Tapi ternyata Abdullah bin Zubair ini diminumnya darah bekam Nabi tadi. Nah ini menunjukkan bahwa sahabat tuh mengambil berkah ngarannya. Cuma kena kalau ada tuan guru bebekam, jangan pian minum darahnya, muak cagarnya. Ini kalau Rasulullah darah Nabi itu harum. Diriwayatkan Abdullah bin Zubair ini sampai sidin wafat, mulut sidin itu kada pernah lagi bau harum. Bau harum karena apa? Karena meminum darahnya Rasulullah SAW. Sampai mati kada pernah bau harum. Cuma mun kita kada bersikat gigi 2 hari, bau naga jagarnya. Nah ini kalau apa Abdullah bin Zubair kada pernah lagi bau busuk. Nabi pernah bersabda, siapa yang darahnya bercampur dengan darahku, maka haram dia disentuh api neraka.
Nah kita nih kada kau bertemu Nabi boy. Tapi ada bekas-bekas Nabi di mana ketika kita umrah melihat di sana ada bekas-bekas peninggalan Rasulullah. Nabi pernah sembahyang di sini, kita japai. Nih duit banyak, tapi nih bisnis sarang walid banyak, tapi tulak umrah aja takutan kalau kada melihat Ka'bah aja. Kenapa? Karena gawian kada sempraka aja di sini. Makanya taubat dulu supaya baik, supaya kau melihat Ka'bah. Nah ini insya Allah artinya di sana tuh ada berkah yang luar biasa. Nah bagi yang kada berduit bang tulak, satu jalannya baca sholawat, bayangakan wajah Rasulullah kalau pernah bermimpi. Kalau kada pernah bermimpi, bayangakan Masjid Nabawi. Kalau kada pernah melihat Masjid Nabawi, bayangakan kubahnya Masjid Nabawi. Kalau kada pernah melihat, tuh ada di Palangka tadi nang kubah hijau, tuh mirip-mirip pae nang kakak itu juga. Amunnya kada dia juga, pian mendownload dulu gambarnya. Ada juga nang kada sing kuotaan. Sadang aja nasib sudah mengkayak itu caranya. Kayak apalagi kada dia lagi itu jalan satu-satunya sudah. Makanya jar guru bahari melajari kami boy. Kalau baca salawat tuh biar kada banyak tapi dirasapi seolah-olah kita di hadapan Rasulullah. Baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Insyaallah damai itu kita. Ada ini baca salawat sambil berhapian. Baca salawat sallallahu alaihi wasallam. Nah bungolnya ini kenapa mesem sama WA nang kayak ini sallallahu alaihi wasallam. Nah bu sallallahu nah ya. Akhirnya kada tahu pintar nih cagarnya. Makanya baca salawat tuh biar habis sembahyang tuh 10 kali tapi dirasapi seolah-olah kita di hadapan makamnya Rasulullah. Maka itu akan jadi manfaat bagi kita. Biar baca salawat beribu-ribu, tapi ini pulang hebatnya salawat. Biar pian kada ikhlas, biar pian kada khusyuk, pian baca salawat insyaallah ada berkahnya. Nah makanya tadi boy ulun sampaikan amalan salawat ini coba lihat di grup maulidnya muhanya pina tarang berataan. Karena ketujuh baca salawat, karena duduknya di bawah lampu. Nah makanya tarang. Apalagi menakun tambahi sentar nang baterai 6 tuh tarang mana cagarnya. Nah kemudian ini yang terakhir. Mulai tadi terakhir aja jar. Apabila ampihannya diwaspian suruh tarus jar. Oh ini ya bener tukang parkir disuruh tarus. Akhirnya teranjah juga kena. Nah kemudian yang terakhir. Nah terakhir pulang jar. Kakanakan di benena begaru kepala berataan. Masanya nasi kotak sudah habis. Nah apalagi nang dimakan jagarnya. Boleh ke rumah timbul lapar. Ya merandam nih sakura aja lagi pula. Nah kemudian yang terakhir yang perlu kita ambil hikmah lagi buat dari pelajaran nih. Apa tadi? Ini kan kita bernegara. Kita nih berbeda-beda. Belain-lain nih. Belain ada orang Jawa, ada orang Banjar. Harus bisa memahami satu sama lain. Ini ada kisah orang Banjar nang Bungol. Kenapa Bungol? Bertamu orang Jawanya sama supaya adil. Ada juga kena kisah orang Jawa nang Bungol. Kisah orang Banjar dulu nang Bungol. Tulak nih, ada warung orang Jawa tunggu. Nah ujar nang Banjar tadi ini iki nopo mbak? Kisah bahasa Jawa juga. Nah, ini pisang goreng, jar nang Jawa tadi. Niki nopo? Niki podo ae mas. Jar. Lalu jar nang Banjar tadi pisang goreng 10, podo ae 10. Jar. Nangaran Bungol. Boleh ke rumah mengiyo ke anak-anak jar. Ini ada pisang goreng nak kayak. Nah ini ada wadah hanyar podo ae ngarannya. Sekali dibuka ujar anak ini pisang goreng bahaya sama pisang goreng. Nah Bungol Jawa tuh jarnya. Di Bungolnya aku tadi pada kan wadah podo ae jar. Soalnya pisang goreng juga. Nah ini artinya orang Banjar yang kada pintar. Tapi ada pulang orang Jawa yang kada pintar juga buat. Supaya adil ini kan imbang jadinya. Ini orang Jawa ini betukang, berdiam di kandangan. Nah pas hendak betukang ada nang diikat, nukar tali. Nah nukar tali itu bahasa Jawa kan tampar. Nah di kandangan tuh naik kayak ke toko bangunan. Mas saya mau beli tampar aja. Ujar orang kandangan, nah bang kami di sini tamparnya kada aku jual, aku beri aja. Jar. Tamparnya cagarnya. Nah makanya artinya hidup itu munnya kada mengerti betakun bahasa kitanya fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Betakun mun kada tahu, jangan pura-pura tahu, jangan pura-pura pintar. Sembahyang mun kada bisa duduk di majelis taklim, jangan dilihat akan Bungol tadi.
Jangan perasa asa pintar. Ini sembahyang kayak apa nang bujur, kayak pelawan laki nang bujur. Kada kopang malam ini ulun menjelaskan. Dia cari di sini ada aja pengajian, duduk di pengajian. Jangan kena sudah stroke hanya ke pengajian. Lagi sehat, kada tahu nah bedom aja gawian. Tapi di sini kada ada bang. Sekong kada ada ba empat biasanya nang bedom. Nah, kalau seorangan bungol ngaranya bedom. Nah, kemudian kita kembali kepada Maulid Nabi. Nah, kembali pulang jar. Apabila ampihannya. Nah, ini yang terakhir. Nah, mulai tadi terakhir aja sudah. Apabila lagi ampihannya. Nah, yang terakhir kita berdoa mudah-mudahan yang hadir di sini panjang umur berataan. Mudah-mudahan Allah luaskan rezekinya yang halal. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajatnya berataan. Mudah-mudahan Allah bukakan pintu rezeki bagi kita sekalian. Mudah-mudahan yang punya usaha, usahanya ditetapkan, ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan yang belum bisi usaha, Allah beri usaha. Yang belum bisi bini, mudah-mudahan lakas kawin. Nang mana sudah kawin, mudahan insyaallah dijaganya bininya nang ada. Dan mudah-mudahan selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, dosa kedua orang tua kita diampuni Allah. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita wafat dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bersama Rasulullah dengan berkat Rasulullah, dengan berkat maulidnya Rasulullah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna wal hadirin wal muslimin as-salama wal hifdha wal ri'ayah zahiriyah wa batiniyah fid din wad dunya wal akhirah, wa an tahfazana wa iyyahum anil balaya wal amrad wal alam wal awja' wal asqam wa min syarril jinni wal insi wasyayatin wal baghin wal hasidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. يا مولانا يا مجيب حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا وحاجاتكم وحاجة المسلمين قريب، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Nah yang terakhir, kenapa pulang Jat? Terakhir pulang sarah ulun. Nah yang terakhir, kalau ada yang baik silakan bawa bulik, asal jangan kamera yang pengen bawa bulik. Kalau ada yang kurang baik buang jauh-jauh berataan. Ulun banyak-banyak minta halal minta ridha, mohon ampun maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah agama yang telah disampaikan oleh Hendri Atmaja SHI. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi dapat kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin amin robbal alamin. Baik, acara yang selanjutnya yaitu terakhir acara penutup. Marilah kita tutup acara kita pada malam hari ini dengan mengucap hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.